Wb qhov chaw pw nyob ntawm no, nyob ntawm qhov cov zaub nyuj ntawm no. Ntawm no lub tsev nplooj tsawb na, tsev nplooj tsawb. Ces pem no yog zaub nyuj tag nrho, hauv no yog lub vaj nyuj na, yog lub vaj nyuj. Cog zaub nyuj ntau qhov no rau nyuj noj. Rau sab tim no tseem yog hav zoov, qhov tim no tseem yuav muab luaj coj los cog zaub nyuj li no es yuav npaj tso nyuj rau thiab. Qhov no nws yog qhov chaw nag hmo tsaus ntuj peb tuaj noj mov, noj ntses noj qav, noj plawv. Qhov no yog kwj ha, qhov no yog kwj ha puag hauv lub roob sab tim no nws tseem yog hav zoov xwb. Kab kuv niam quaj quaj lawm, kho siab zim xwb os, hav zoov xwb na. Tej no na, no yog zaub nyuj, no yog teb zaub nyuj. Sab tim no yog, tseem yog hav zoov xwb, hav zoov hav ntoo. Kab tseem quaj quaj ntsuag pees. Ces pem no yog zaub nyuj na. Peb tab tom ua tshais noj, tab tom ua tshais noj, ci plawv, ci nas, ci nqaij mab na. Npaj no peb tuaj mas peb kuj tau muaj hmoo thiab kuj tau zaub noj kawg li os. Ib pliag no peb tseem yuav pais nuv ntses thiab mus nuv ntses leev thiab nuv kab pum na. Kwj ha nyob hauv no, kwj ha nyob hauv no, peb mus nqa dej hauv tus kwj ha no los siv, kwj ha dej ntshiab si xwb. Tam sim no lub hnub tawm tuaj siab zuj zus lawm, tej no zaub nyuj na. Tus no yog tus yuav ua nqaij nas kom qab tshaj plaws rau peb noj no na. Ib pliag saib cov nqaij nas tawm los zoo li cas no ces mam li thaij peb saib. Koj tau dej, koj tau dej kiag xwb os koj niam, qhov tshauv tsis zoo tshauv no na. Tag kis no peb sawv ntxov, cov txiv ntxawm rov qab mus txiav tau ib co plawv ntxim ntxim qab no los rau peb rov qab muab hau tuav kua txob, muab ci tuav kua txob na. Yog tiag tiag li. Nej yuav tsum xis na, xis xwb xwb li os. Paj Pib los yuav tau qhia Paj Pib noj thiab. Ub, qab qab cov nqaij no na. Rov qab ua ib lauj kaub mov ntxiv na. Ua ib lauj kaub mov ntxiv, yog lauj kaub thib peb los? Los, twb ua tau ib kawm tom no na. Twb ua tau ib kawm tom no tab sis rov qab ua ntxiv na. Es peb kav tsij ua ib lub tsev zoo rau pem no na. Thib no es Luag tej li mas muaj txiv neej tuaj plob hav zoov thiab os. Thib no peb tsib tug poj niam no, peb ci tuaj plob hav zoov peb tsib leeg os. Tev plaws, tev plaws na, kuv twb tsis tau txawj tev li os, kuv lam los nyob teb chaws Nplog kuv tsis txawj tev, lawv tev kuv noj nkaus xwb. Hnub no kuv mam tuaj xyaum tev na. Ob, saum no muaj ntau tsav ntau yam tsawg saum no thiab na, muaj mos ntsuab thiab muaj mooj npaim thiab. Cas kuv tev tau nws ho muaj qhov mos mos ua ntej mas los. Pawg plawv na. Kuv lam lau dawb xwb os, kuv tsis txawj tev li os. Hais tias txawj txawj kawg no mas. Yog mas, kuv mas kuv txawj qhia rau kuv cov me nyuam ua tab sis kuv ho tsis txawj no na. Hais tsis khu peb ces yog cov niag uas taw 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 tes rau lawv ua, lawv ua tsis zoo mas cem cem qhia qhia qhia. Nyab lawv tsis txawj los nim cem cem qhia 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 lawv tiam sis mas qhov tiag niam pog twb tsis txawj los niam pog qhia kom lawv cia li txawj li. Es qhov no ne yuav tev cas ua li no puas yog? Pob txha ces twb, muab ntxuav xwb mas. Ob, neb cov plawv no yog plawv dab tsi no? Plawv pluas los? Nyab Kaum, es ntawm tej no nyaj tsis muaj hiab pom? Yog kuv tev tag tsis muaj plawv li na. Koj tev li cas? Puas yog koj tsis txawj tev li koj? Ub, koj muab tev pov tseg tag ne. Kuv mas tev, kuv tsis txawj tev, kuv muab tev plawv tag ne. Ua yog kuv muab tev tag rov qab sim ua rau ib tug, kuv yeej tsis ua li no na. Kuv yeej tsis txawj li ho thiab no ces lawv ua kuv noj xwb os. Es lawv tias koj tsis txawj tev kuv mam tev no xwb ne. Los yeej tus hlub yus thiab pab yus luag thiab hais li ntawd ho. Tus pab yus ces lawv yuav tsum ua kom tau xwb ho. Lawv dab tsi taub hau npua los kuv qhia lawv tseev xwb, kuv tsis txawj tseev li os. Koj tsis paub tseev ho koj paub qhia lawv? Kuv paub qhia xwb na. Kuv paub qhia tias nej ua no kom huv na, ua no thiaj noj hlais tus nplaig phua no, muab rab taus phua no no xwb, tab sis kuv tsis txawj ua kiag li na. Kuv lub qhov ncauj ua xwb. Ces ib nplag muab rab ntawd khub txoov yom, khub yom. Kuv twb hais rau nej tias kuv twb tsis txawj lov ntsuag no ne. Kuv tsis txawj mus lov ntsuag hauv av tawm no, kuv tsis tau mus khawb ib tug ntsuag muab rab hlau los yog rab riam mus hlib tus ntsuag hauv tawm los li hos. Thaum ua los noj tsis txawj los kav liam ho thaum ua thaij movie txawj txawj xwb mas. Ces tau li ko lawm xwb no puas yog? Ces tev rau tus siab los? Ces kuv mam xyaum nyuam qhuav txawj hnub no xwb na. 40 xyoo es mam txawj. Kuv cov me nyuam mas lawv txawj txawj ua kawg li os. Yog kuv thiaj tsis txawj ua nkaus xwb os. Cov plawv no txawv cov nag hmo los? Ib yam nkaus los? Koj tus plawv daj daj plawv txoob yom? Ces muaj muag ntev ntev kuv thiaj tias ntse plawv txoob. Nyab koj txiav luv me ntsis thiaj li tuav tsis muag los kav liam. Ok, ok. Kuv xav tias yog yuav muab tuav no. Ne, koj saib, ntxhais lauj kaub mov. Ua cas na? Tab sis tsis tau nchuav mas. Maj no kuv keej tev thiab lauj. Tiam sis niam pog twb tsis niam txawj kiag, hnub no niam pog mas twb xyaum. Niam pog xyaum, niam pog tsis pub nyab pom, rau qhov nyab qhia niam pog ces, niam pog qhia nyab ces maj no niam pog tsis zoo xyaum ntawm zos, niam pog tuaj xyaum ntawm ntsuag puag pem no. Ntuj, coj video mus tso nyab tsis paub kawg. Niam tseem mus xyaum xwb. Mus xyaum deb deb kom nej thiaj li tsis pom na. Qhov laus yeej tsuas hlob no tsis tag. Kuv los nyob teb chaws Nplog tag no kuv twb tsis tau tuaj tej toj siab no. Kuv los nyob lub zos nrad ces yeej nyob lub zos nrad los li no xwb. Ces wb mus qhov pib tuaj ib yam xwb. Kuv los nyob teb chaws Nplog no tau 20 xyoo no kuv twb tsis tau ua tej no tuaj ces los ua tej no xwb. Ces li peb mam pib tuaj ua ke, thiaj li pom ua ke. Tus twg muag lawm no ces muab, thaiv ib pliag tev txog yog muaj ib tug siav siav ces muab cov no nce pob nas ib tib sab qab cas. No na, tag kis no lub phaj ntawd daus koj noj ib taig ntxuaj ib yam tag koj mam los noj ib taig ntxuaj ib yam. Noj nqaij nas nqaij mab, noj plawv. Ces koj mus zaum txog no tab tom rau mov noj na. No yog nas xyaw kav theej, ces no yog mab ci. Los yog daim siab los puas yog? Siab. Nqaij nas xyaw plawv peb yuav plawv no muag tshaj plaws lawm, qab muag cuag nkaus li paj hlwb xwb. Tej no yog nas xyaw kav theej, tej no yog mab ov, no yog mab ci, no yog mab ci thiab. Ntawm no mas thiaj yog tuaj txog toj siab tiag tiag na, hnov kab kuv niam quaj quaj puag saum ntoo tuaj. Me noog dab laug me noog kuv niam mas quaj tshaj li os, tau hnov dua li os, nyuam qhuav tuaj hnov tiag tiag yog qhov no xwb os. Pais lawm na, nce nce toj kawg nkaus li, nce nce toj kev phem phem li no xwb na. Kev phem phem li no xwb, tej kev no kuv yeej tsis tau tuaj dua ib zaug li. Kuv nyuam qhuav tuaj zaum no thiab xwb na. Kev phem phem kawg nkaus li os, tej qhov phem phem ces yus twb tsis tau tes los thaij thiab, ces thiaj thaij tsis tau coj los ua ke. Es yus thaij tau li cas ces thaij li ntawd xwb. Tej qhov kev phem phem ces yus twb ntshai tsam yus ntog toj, ntshai tsam yus ntog toj ces yus twb mus pab yus tus kheej lawm thiab, ces thiaj thaij tsis tau na. Nce toj tshaj plaws li os. Tej qhov no twb yog hais tias zoo zog lawm, es kuv ib sab tes mus tuav lub koob thaij ho txog siav qhi, es thiaj thaij tau li no rau peb saib xwb na. Kev ua kauj tsiav cuag no xwb na. Kev ua kauj tsiav cuag no xwb na. Es muaj siab tuaj tiag tiag os thiaj tuaj tau. Es nce tej no xwb na. Sab tiag tiag. Thaij no rau nej saib xwb na, qhov no ces kuv ceg, ces txhav tag lawm mus tsis tau lawm es muab cia li no, kuv mus kom txog sab saud tso. Txog qhov no na peb yuav nce qhov no rau saud, nce toj tshaj plaws li na. Sib pab rub, sib pab rub kuv mas yog tus lawv qab kiag na. Thaij, tib co pob tw loj loj nce tsis tau li. Pais, nej kav tsij mus kav tag kuv mam lawv qab. Me noog dab laug quaj quaj thiab. Txog kuv thib na, txog kuv thib ces kuv pais nce. Li no xwb os. Qhov chaw no phem tiag li. Sab ceg tod los, sab ceg no los ntej pas. Peb los txog no, tsob txiv no hu li cas no? Txiv noob qais dev no puas yog? Qab li cas os, tsis tau noj dua li os. Tsis tau noj dua. Sim, sim, sim no kuv yuav sim lub no seb qab li cas. No, noj daim tod na. Qab tshaj plaws. Qab plaws, pheej peb sab lub. Tev muab kuv tes dej hiab, kuv tsis tev nej noj na. Ntawd los? Xo koj xo kiag. Noj lub plawv los noj, noj lub noob. Cov no ti npe hais tias txiv nplej qij no. Txiv nplej qij teb chaws no muaj nws ib hom txawv no thiab. Noob qais dev tiag li hos. Txiv noob qais dev. Txiv noob qais dev no qab zib tshaj plaws. Es dev lub noob qais zoo no los? Qab zib kawg nkaus li kuv noj no. Qab tshaj plaws yom. Tau noj dua, hnub no tau noj yam khoom toj siab li no mas qab tshaj. Xov tooj los pw, noj mov tag nrho los pw, ua tsi los pw, ua tsi los zaum. Tuaj teb no mas lom zem tshaj li os. Peb tawm los txog puag tim kev no na, cov teb uas peb mus saib ces nyob puag sab tid. Puag tim daim teb tim no, daim peb mus saib yog daim uas nej pom ntsuab nyob rau puag tid. Ces raws tus kwj ha ntawd nce kiag ces lub roob es txiav tav qis kiag li no es tsis yog lub siab pug. Ces lub roob qis kiag los no ces tseem muaj ib qho ntxeev ntawm lub roob qis sab nraud thiab ces mam li txiav txoj kev tsheb tav toj lub roob qis no mus puag tod. Peb mus saib puag saum lub hau es cov nyom ntsuab ntsuab saud ntsia los hauv ne yog puas yog? Kab kuv niam quaj quaj puag tid. Ces yog ntawm qhov kub hnyiab los tom no zoo nkaus muaj peb tug kub hnyiab nyob ntawm kwj ha na. Qhov to tog daj li ntawd. Teb nyob puag tid, peb mam mus deb tiag tiag tab sis los txog tim kev no ntsia ces nyob ze ze xwb na. Peb tawm los rau puag tim kev tsheb no lawm na, peb nyaj ko taw pais xwb, pais kev xwb. Peb los txog no, peb los txog no peb noj. Qhov no twb pom tsheb los nrad los tsheb pom ho tsheb los pem los los tsheb pom. Los txog no peb los noj su no rau sab dhau. Nej twb saib ces rau ncoo pw los. Tsheb los pem los. Ub, ceev tiag tiag. Ceev tiag tiag. Peb los noj su qhov no. Qhia kuv twb, qhia kuv muab leej cia tas yom. Noj pem qhov nyob nrad no yom. Noj pem qhov dav zog ko, tab sis khoom nyob nim no. Kuv los tim ko, kuv los hauv ib pas dej thiab tso. Puas muaj hiab na qhov no na? Qhov no puas muaj hiab os? Ub, qhov no kuv los puas tau ne? Kuv haus ib pas tso. Koj tsis haus kom tag no ces koj haus kom tag koj muab thoob mus cia, thaij tus cev dej. Puas muaj nplua? Wb haus tag ces wb mam li cia los. Yog no tsis luam los los. Los hav zoov xwb yom. Cia dej haus lawm. Sab tiag tiag, peb los noj su qhov no peb los cia dej haus. Koj yug cov tas. Ko taw mas qias neeg tag li os, kuv saib kav hlaub hiab thiab yoov muab tom tom o tag li os. Tom tom tej liab vog no ces hiab tom xwb, tej qhov liab vog no ces yog hiab tom xwb os. Qhov no hiab tom, hiab tom cov es liab vog no ces hiab tom xwb os, tab sis mas kuv nrog nraim me ntxhais Ntxim Hlub, me ntxhais Ntxim Hlub daws rau kuv xwb na. Teb no mas tuaj hiab tom ntau tiag, yoov los tom ntau tshaj plaws li os. Noj mov na, peb tab tom los noj su tso. Ua mas ua. Lawm na, peb nyaj ko taw pais xwb, pais kev xwb.